Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson SV14. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile. Realisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appels, sans déplacements. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, a Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Dyson SV14 fait un bruit bizarre, cela peut être dû à plusieurs facteurs, comme un moteur defectueux ou un objet bloqué dans le système. Ignorer ce problème peut entraîner des dommages plus graves et rendre votre appareil inutilisable. Il est donc essentiel d'agir rapidement. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince et d'un lubrifiant pour moteurs. Comencez par débrancher votre Dyson et retirez le réservoir. Ensuite, utilisez le tournevis cruciforme pour enlever les vis situées à l'arrière de l'appareil. Veuillez à travailler dans un endroit bien éclairé et à garder toutes les vis en sécurité. Une fois les vis retirées, vous pouvez délicatement ouvrir le boîtier. À l'intérieur, recherchez le moteur, qui est généralement situé au centre de l'appareil. Si ce état de cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour extraire le moteur, débranchez les câbles qui sont connectés en faisant attention de ne pas endommager les composants voisins. Utilisez la pince si nécessaire pour déconnecter les fils avec précaution. Une fois le moteur retiré, comparez-le avec le nouveau pour vous assurer qu'ils sont identiques. Installez le nouveau moteur en inversant le processus d'extracción, reconnectez les câbles, puis placez le moteur à sa place. Avant de refermer l'appareil, apliquez un peu de lubrifiant sur les parties movables pour garantir un fonctionnement optimal. Fermez ensuite le boîtier en vissant les vis que vous avez retirées précédemment. Une fois l'appareil refermé, testez-le pour vous assurer qu'il fonctionne correctement et qu'il n'émet plus de bruit étranger. Si vous constatez toujours des problèmes, il sera préférable de consulter un professionnel. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, nettoyez régulièrement votre Dyson et retirez les débris qui pourraient se coincer dans le moteur. De plus, évitez de passer l'aspirateur sur des surfaces très rugueuses ou des objets pouvant se laguer dans le système. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons. Le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.